So update lang tani mga boss. So muning katong Smiley DA64W 4x2 automatic high roof turbo, double power sliding door. Smiley siya. So Smiley tapos Lambo. Ano yung Lambo? So ang color day ani kay neon green. Neon green. Green naka-black na siya diri. So lagi apil pintura ang radiator. Kay naka-undercoat na. Ang iyahang kon may caliper pinaka body color neon green. Kapit diri. Yang brake drum. Tinalom body color undercoat. Undercoat. Spoiler. So customize siya. Spoiler. Tapos high roof. So fully loaded yun siya. Modified pa dyan. From Smiley unit to Lambo. Ano siya yung rear bumper. So customize gyapon. Ini black pa ni diri. Ano pa ni mga black. Bumper Lambo. Mga black shading. Analay ko lang mga boss. Salamat and God bless.